Otirā koutou e te kura koinei te mihi i roto i te karanga, i roto i te tōtō mai i a mātou i tēnei kaupapa, i tēnei rangi, nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa e te kura. Ā, tupu ki roto, tupu ki waho, tupu ki te whai ao ki te ao mārama tihei mauri ora. I ngā reo, i ngā mana, i ngā ihi, i ngā wehi tātou kua tae mai i raro i te tuanui o Pukeroa ki tēnei te, te pā kāinga o Ōruawhata ko tātou tātou tēnei. Kua tae mai nei i tēnei o ngā rangi, tēnei o ngā wiki, Tēnei o ngā wiki te wiki maumahara i ngā hōia. Tēnei o ngā wiki maumahara i a Koro Hāne, maumahara i a Koro Pong, maumahara i ngā koroua o tātou katoa, ahakoa ko wai, ahakoa nō hea. Koia nei te wiki ka maumaharatia nei e tātou ngā mahi o ngā koroua o Te Hokowhitu-a-Tū me ngā pakanga katoa. i taetae atu ngā hōia. Me te ngā pakanga kua haere atu ngā hōia i tēnei rangi, i tēnei tau. Koia nei te wiki. Ko te take o tēnei o ngā whakapuakitanga, ā, ko Makawe hoki rā tērā i ārahi, i tiaki i a Koro Hāne mā. Ehara i te mea Koro Hāne me tana kotahi, engari i a Koro Hāne mā kia ārahirahi pai rātou. Ki te aha? Ā, ki te mau, ki te aha? Ki te hopu. I tērā o ngā hiwi i kite nei tātou i runga i te whakaata, arā, ko Takuruna tēnā. Muri atu o tēnā, i hoki atu ia ki Ōhinemutu, mā te motu tapu a Tinirau. He kapua i te rangi. He kapua i te rangi. Ko ngā kapua i ahu a Hamurana atu. Kotahi noa iho nei te kapua i ahu Pukeroa mai. He kapua nui, he kapua roa. I rere, i rere mai, i rere atu ki te tihi o Pukeroa, katahi ka heke atu, katahi ka tau atu. I mōhio rānei ngā kuia me ngā koroua o taua wā, ko Makawe tērā. I mōhio hoki rā rātou i ahu ia i hea, i Ūropi. Nō reira, koia rā te take kua kō, kua, kua tae mai tātou. I te mea, ko Makawe hoki rā tērā, te, ā, he, he atua o Ngāti Whakaue, he atua o Pukeroa. Ehara i te mea he atua i te wā o Tū, Engari he atua i te wā o Tāne te Waiora. He atua i te wā o Tāne nui-ā-rangi, Tāne i piki. I piki ki ngā rangi tūhāhā, ki te tihi o Manono, ki te tihi o Uerangi ki a tātou a Ngai Te Ngai Te Arawa, he maunga a Uerangi. I tae atu ia ki te tihi o Uerangi ki te tiki i ngā kete o te wānanga. Nō reira nei rā te kete. I kite nei i ngā koroua pērā i a Rotohiko, pērā i a Hāmuera, pērā i a Pāora. Ērā taonga i hiahia nei rātou te wherawhera, te horahia, ā-Māori nei, ā-Kāpene Kuki nei, kia pai ai te hīkoi i roto i tēnei ao. Koia te take kua tae mai nei tātou, nō reira, koia te harikoa, kite nei mātou Anei, anei, ngā whakaahua o ngā koroua, ngā tumuaki o te wā, engari he wā tōna. Ka kite nei a ngā mokopuna tamariki i ngā whakaahua o Hone, o, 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 o Fred nei, kia mōhio rānei rātou, ka eke hoki rā rātou ki tērā taumata. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou. Nō reira, koia nei tātou kua tae mai nei i raro i te tuanui o tēnei o ngā kaupapa, me ngā ringa toi, ngā ringa toi, i roto i te ringa toi, ā, ā, he mana tangata. Ā, nō reira, ā, koia nei me ngā whakaaro aroha ki a rātou kua mene atu ki te pō, rātou o ngā marae huhua nei. Ana, ā, rātou ki a rātou, tātou ki a tātou, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia pai ai te āhuatanga o tēnei o ngā huihuinga, ka pai, me, me inoi nei tātou.